Puhan nak teruk dayahnya tengok kabeh je kecangguak mendunggu. Kan. Igap cukup hina nyen urang yang hana galak ke agama dipihina urang jak udayah. Pubut upah santren. Pubut jak udayah. Nyodup no akan maju dunia pubut upah santren. Yang hebat uronyo lagi nyo. Jakkah. Ya beut hana moh tajo. Moh puwa kayak ja udayah yang puwa cap mo kurap ke hana thobo ubad. Ya ipaga pubuat kaja udayah na kata urang pesantren kiban utamanya kata ja udayah man hai monya kata ja udayah lagi canggu iup ruwa. Getanyo akan menjadi manusia gagal produk. Kibale urang gagal produk. Puhan nak teruk udayahnya tengok kabeh je kecangguak mendunggu. Kan. Igap cukup hina nyen urang yang hana galak ke agama dipihina urang jak udayah. Pubut upah santren. Pubut jak udayah. Nyodup no akan maju dunia pubut upah santren. Yang hebat uronyo lagi nyo. Jakkah. Menanju jawab. Ya tajak kedih idih je perno petawat. Kapakah? Menanju baik ragu-ragu. Begale urang jak tak mekat kapus sapat ke kah? Ngat kaya kah? Mai kah? Bah gatien long kaya kah? Kamita juikah berjai? Oh wate kala kajuk kelong. Manya tekedi tamita mendung. Hana tatoho muturu. Hana tatoho muturkah kasaban kaya. Bek tambeki, bek tamdawa. Na urang pegang hanya tajak gedehnya terus gedehnya hayu pulan pulin. Hana pupu. Kajakkah ilung bahino mendak. Kok bangai kok kah? Kok kolot kok kah? Hana pu. Ka kolot long ka maju kah? Hana masalah. Bek maju mendum. Sebab punya maju mendum, ujung-ujung maju tambah baju itu biar si maju si kakon. Maju si berarti kau luar kali. Kau luar genari agama karena terlalu maju. Menyagetanyo ingin maju tak perlu untuk menghantam agama. Silahkan mencari kemajuan, tetapi jangan engkau menyalahkan agama. Agama lembu itha. Imita peng lawaknyan, tamita ilmu le kedayo. Wate kakaya awaknyan kamalim kedayo. Cok peng awaknyan tak pegat dayah le kedayo. Ade ke? Pegah banget. Ijih jai kula. Kajak je kula berpayang. Dupna payang. Orang hati kata tengok bujik bilik. Bin salabin barakat abra idam lihat bogang. Menyemita bibit. Kaki mita ju berkaya benar ilung tengah tekuwa long. Ikah kami ta ju peng bercukup jai. Wate kala peng nyan bak lampuh nyan ka pedang dayah. Kuwa long ku semua beut. Topo dayah kah ilung ku semua beut dak. Ane murid cok kah. Keban jok tajuk nak murid kerji dah tanya apa buat. Itu yang hendak perlek. Yang penting mendapat hamba. Yang baik tang bagi-bagi. Urangnya baik le tang pesalah-pesalah. Coba kita gabungkan kepandaian yang ada, kelebihan yang ada, saling untuk melengkapi. Baik tang menghina-hina hana god. Mandum penting dalam dunia yang maksud tekedi ayah-ayah tanyo ini dalam sagonyo, abang-abang tanyo ini dalam sagonyo, gejak laut. Hina kanya. Lagi ada pegah malam baru. Panih hina wanya, punya tekedi bit. Hana gejak ganya laut. Tajak ke tanyo tak tiap pukat, draw terus. Sehingga ngepukat ke laut. Tong tiap dia. Gemincang ke le kanya, tataguan bu le katanya, masak bu, gebing ke le kanya, tang pajuh-pajuh tu, gak nyan na bu, itanyo nangkut. Mangai kah? Mangan udip dalam dunianya yang baik dawa-dawa. Jadi pembawaan hari-hari katanya meyakini terhadap syariat Allah. Hana ragu-ragu tu. Dan sifatnya jud, yakni murah hati dan tawakal. Orang yang mutmainnah agaknya ada hana gebah-gebah go. Cerita yang lewat kiban, alhamdulillah. Kiban keadaan lewatnya, alhamdulillah. Kalian baju bu, golom, alhamdulillah. Hana pegah golom. Baju bu kali, golom. Kali bu, alhamdulillah, golom. Awal alhamdulillah dua baru golom. Berik lagi kan. Berarti awal tak puji Allah ilai.
Man God, pakah hang God. Olehnya lem le katanya hari-hari tanya tawakal. Kita bisa bertawakal kepada Allah. Pakan tawakal kepada Allah, wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi nasira. Fatawakkal 'ala Allah in kuntum mu'minin dalam Al-Qur'an. Teruslah bertawakal kepada Allah. Artinya cukuplah Allah Taala tempat menyerahkan di. Kenyan lang wirid huboh dak keun kana. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kupu te akhirnya walaupun hana ada puardi. Insyaallah trip-trip katanya akan bisa aman dengan keadaan yang tanyo miliki. Tanyo hana li terkejut dengan ada yang na bak gop.